Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay ho komitiva hala'o enkontru ho Sua Eminénsia Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, hodi diskute no prepara lei atu kontrola atividade instituisoens relijiozas sira iha Timor-Leste. Tuir loloos antes do Natal ou antes do Ano Novo, ami mai vizita ona, ami iha programa atu vizita ami bispu iha dioseze tolu, ne'ebé ami hahú horisehik iha Maliana ho Dom Norberto, ohin ho Dom Virgílio iha Dili, i aban ami sei bá Baucau hodi vizita Amu Leandro. Ne'ebé komu ninia pai mate, ne'ebé ami hahú husi Maliana. Ne'ebé depois do enterro, ami espera katak aban ami bá Baucau hodi vizita. Para além de fó boas festas do Natal ho Ano Novo ba ita-nia bispu na'in-rua, ita-nia kardeál iha Dili. Espera katak iha asuntus importante liga ho nasaun, ne'ebé tuir ami hanoin iha prioridade tebes para atu ko'alia, no mós konsulta ho igreja, liuliu ho ita-nia bispus iha dioseze tolu ne'e para atu hetan input saida mak ami presiza hanesan Parlamentu halo servisu hamutuk ho igreja, no mós governu, para atu bele prodús leis ka ou asuntus balu ne'ebé liga ho situasaun ita-nia rai-laran. Ida maka liberdade de relijiaun, ida-ne'e ita tenke regula porque nasaun seluk mós iha. I liga mós ita-nia juventude ne'ebé não é feto ho mane de'it, maibé ita-nia problema ida liga mós ho LGBT, ne'ebé agora sai asuntu não é só Timor nian de'it, maibé mundu tomak, ita-nia pozisaun oinsá, situasaun ita-nian oinsá.